A'udzubillahi samil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal hatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Okey, insya-Allah dengan memohon keberkatan pada mursyid-mursyid kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan mudah-mudahan kita di sini semuanya mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mulakan majlis yang penuh barakah ini dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir li ummati Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jbur li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma astur li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najata minan naril afa indal hisab. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inna nas'aluka bi anna asyhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman waj'alna minas solihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Okey, yang berbahagia Datuk Seri Panglima Haji Azizah binti Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Dun, Ketua Wanita Gabungan Rakyat Sabah JRS, yang berbahagia Datin Haslim binti Abdul Kadir Ego, Pejabat Mufti Negeri Sabah Haja Ani Aukasa, selaku Timbalan Pengurusi Syubah Muslimah Masjid Bandaraya Kota Kinabalu, para isteri masyaikh yang hadir pada hari ini, penceramah jemputan kita Hajah Arfa Abidah Ismail Ahmadi ataupun gelaran keluarganya Ummu Asma, Datin Hajah Sadia binti Sadali, betul. Dan moderator kita pada pagi ini nanti saya perkenalkan. Kemudian jemputan khas kita pada penerima santunan rahmah, ahli jawatan kuasa Kota Sufi Muslimat, persatuan-persatuan wanita dari seluruh negeri. Sebab saya difahamkan persatuan-persatuan daripada negeri macam Selangor, Johor, hai dulu, selamat datang. Dan juga teristimewa pada semuanya, mungkin dengan Allah saya tidak ada dalam kategori itu, iaitu wanita-wanita soleha yang insya-Allah menjadi dambaan syurga. Walaupun agak besar permintaan, tapi insya-Allah kita boleh, insya-Allah. Okey, saya memperkenalkan, sebelum bahtera berlayar di lautan. Cuba bayangkan, sebelum bahtera berlayar di lautan, izinkan saya memperkenalkan sedikit latar belakang wanita karismatik selaku moderator kita, dijemput khas daripada Kuala Lumpur. Bukan? Hello. Oh.
yang penting di Semenanjung lah. Senang kan kita orang Sabah pergi mana Semenanjung. Walaupun dia di Johor ke Terengganu, Semenanjung saya kita bilang. Yang bakal membantu mengemudi bahtera bicara ilmu kita pada petang ini iaitu Puan Nur Hafiza binti Saharuddin. Sedikit latar belakangnya, sebenarnya banyak tapi saya ambil sedikit. Yang sedikit ini pun insya-Allah mudah-mudahan begitulah yang kita lihat nanti di hadapannya. Memulakan kerjayanya dalam bidang penyiaran di TV3. Saya pernah tengok dia ni, comel orangnya. Beliau juga pernah bersama dengan Astro. Di saat karyanya memuncak, beliau komited untuk terus berkembang secara peribadi, rohani dan fizikal, termasuk aspek pertumbuhan dalam bidang Al-Quran. Beliau aktif bekerjasama dengan jaringan muslimat dalam dan luar negara sehingga kini beliau terus aktif dalam aliran pendidikan dan dakwah. Okey, jadi tanpa membuang masa, yang sememangnya pantas berlari, saya ini tengok jam sahaja dari tadi di situ ya. Saya dengan penuh rasa cinta menyerahkan, sebelum tu mempersilahkan para pertama sekali adalah panel kita, kita punya moderator Puan Nur Hafiza binti Saharuddin. Panel kita yang pertama yang disayangi Puan Haja Arfa Abida Ismail Ahmadi atau Ummu Asma, dan juga panel kita yang kedua Datin Haja Salia binti Sadali. Okey. Tanpa membuang waktu, saya menyerahkan bahtera ini untuk dikemudikan oleh moderator kita. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jadi sebelum kita bermula, supaya lebih mesra, izinkan untuk saya membahasakan diri sebagai Kak Long sahaja. Boleh ya? Supaya nilai kekeluargaan itu rasa lebih dekat, lebih mesra, lebih akrab, lebih selesa, dan kita pun tak rasa formal sangat majlis kita ini ya. Baik, insya-Allah hadirat yang dirahmati Allah sekalian, terlebih dahulu terima kasih diucapkan kepada puan pengacara majlis yang Kak Long hormati. Terima kasih atas bacaan profil yang seringkas mungkin sebentar tadi. Mujur tak panjang, ringkas sahaja. Sebab terus terang, bila dengar tadi Umi nak sebut profil tu, seram sejuk sebenarnya rasa. Sebab kita sedar diri kita kan bukan siapa-siapa kecil beranannya, bukan siapa-siapa tak punya apa-apa. Dan apatah lagi bila duduk di kedua-dua sosok panel kita yang tak asing lagi, yang merupakan guru juga kepada Kak Long,
dan juga buat kita semua. Dan juga bersama dengan di hadapan Kak Long ini, para muslimat, ibu-ibu, kakak-kakak yang jauh lebih berpengalaman, lebih lama, lebih dulu khidmatnya kepada guru-guru kita, para masyayikh kita, dan juga ditambah pula dengan para asatizah yang berada bersama dengan kita, dan juga penuntut-penuntut ilmu, pengajar ilmu, pencinta ilmu yang sangat istiqamah. Namun atas asbab tugasan dan amanah, ya, mudah-mudahan forum kita ini dapat beroleh limpahan ilmu bermanfaat dan asbab menumpang syafaat sahabat kepada sahabat, insya-Allah. Kita doakan semoga sama-sama forum kita ini hari ini berjalan dengan lancar, dicukupkan masanya dan dibukakan kefahaman seluas-luasnya buat kita semua, insya-Allah. Amin. Allahumma amin. Baik, alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya dapat kita berhimpun dalam majlis yang penuh barakah ini sempena Kota Sufi Senusantara 3.0 di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu, Sabah. Dan kita akan berforum dengan tajuknya Wanita dan Tasawuf sebagai Tinjauan Sejarah dan Tarbiyah. Jadi di majlis yang penuh keberkatan ini, mohon izin untuk Kak Long bacakan kedua-dua profil tokoh kita yang akan menyemarakkan lagi majlis kita dengan ilmunya, dengan limpahan barakah dari dada-dada mereka dan juga dengan keiltizam mereka, ya, dalam perjuangan memanfaatkan dan demi maslahah ummah, insya-Allah. Baik, panel pertama, Nyai Hajah Afra Abidah Ismail Ahmadi yang lebih mesra dikenali sebagai Ummu Asma. Beliau adalah isteri kepada Guru Mulia Syekh Sidi Rahimuddin An-Nawawi Al-Bantani yang juga merupakan Ketua Umum Rabitah Masyayikh Sufiah Nusantara. Ummu Asma memiliki akar pendidikan kuat dalam tradisi pondok, tarikah serta pendidikan wanita dan merupakan tokoh dari Darul Hasani Bekasi, Indonesia. Dilahirkan di Kandangan pada 15 Oktober 1971, Ummu Asma mendapat pendidikan awal di Mekah bermula dari sekolah dasar pada tahun 1982, kemudian melanjutkan Thanawiyah pada tahun 1985 dan seterusnya Aliyah pada tahun 1989. Beliau meneruskan pengajian ke peringkat lebih tinggi di Universiti Al-Azhar Mesir, di mana beliau menamatkan ijazah sarjana muda dalam bidang tafsir Fakulti Usuluddin pada tahun 1994 dan kemudian melanjutkan pengajian ke peringkat sarjana dalam bidang yang sama dan berjaya menamatkannya pada tahun 2007. Inilah guru kita, seorang tokoh wanita yang berilmu, berakhlak mulia dan aktif dalam mendidik masyarakat melalui bimbingan Al-Quran, tafsir wal hadis. Seterusnya, panel kedua kita adalah Puan Hajah Salia binti Sadali, seorang tokoh korporat yang mendalami tasawuf serta peranan wanita muslimah kontemporari. Cukup dikenali di bumi Sabah ini, beliau merupakan pengarah eksekutif Ridwan Group of Company Sabah, lebih mesra dikenali sebagai Ibu Salia. Dilahirkan pada bulan Februari 1971 di Kampung Pandan, Kuala Lumpur, dan pendidikan awal beliau bermula di tanah air dan beliau menamatkan Diploma Pertanian di Universiti Putra Malaysia Serdang. Lebih 35 tahun lalu beliau berhijrah ke Sabah mengikut suami dan pernah berkhidmat sebagai guru di Sekolah Menengah Agasih Lahad Datu selama 4 tahun sebelum memutuskan untuk menumpukan sepenuh perhatian dalam bidang perniagaan. Dan kini beliau memimpin 13 buah syarikat yang berorientasikan pelbagai bidang strategik termasuk penternakan dan makanan ternakan, air minuman osmosis, beras, pemborongan barangan runcit, pasaraya, rumah sembelihan, barangan cold storage, produk ayam pack jenama Ridwan serta pengendalian stesen minyak Petron. Dalam pencapaiannya, antara anugerah yang telah diterima, Darjah Kinabalu ADK 2018, Darjah Sri Kinabalu ASDK 2023, penerima anugerah Fatimahuz Zahra sempena sambutan Ma'al Hijrah 2024 peringkat negeri Sabah. Sekali lagi hadirin sekalian, alhamdulillah, ini dia gandingan dua tokoh luar biasa, ya, Ummu Asma, pejuang ilmu dan tradisi pondok tasawuf dan juga
ibu Salia, ikon profesionalisme dan keusahawanan muslimah. Semoga kehadiran mereka memberikan inspirasi untuk kita semua dan mereka akan bersama dengan kita berkongsikan pengalaman berharga pada forum curhat muslimat hari ini. Dan forum kita akan bergerak dalam 3 pusingan. Pusingan pertama, kemuliaan wanita dan nilai kepimpinan dalam Islam. Pusingan kedua, tasawuf dalam kemanusiaan. Dan pusingan ketiga, peranan wanita dalam tasawuf dan jalan bimbingan. Baik, sebagai mukadimah untuk memulakan pusingan pertama, kemuliaan wanita. Kalau kita bukalah lembaran sejarah Islam, kita akan nampak bagaimana Islam datang membawa pembelaan dan mengangkat kedudukan wanita di tempat yang sangat tinggi, dihormati, terjaga dan dipelihara. Jadi Ummu Asma mohon untuk huraikan bagaimana Islam mengangkat martabat wanita ini bukan sahaja dalam rumah tangga tetapi juga dalam kepimpinan serta peranan membentuk masyarakat. Silakan Ummu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wazidna ilman wa fiqhan wa amalan bima na'lam. Untuk salam kenal semua dari Indonesia untuk negeri jiran, khususnya negeri Sabah yang pada hari ini kita bersilaturahmi, berjumpa, bertatap muka, dan saya sangat bahagia sekali karena berada di sini, berada di tengah manusia-manusia, wanita-wanita salehah yang mungkin lebih banyak yang lebih solehah kalau saya disebut tadi solehah. Namun takdir membuat saya duduk di sini bukan berarti lebih baik, tetapi banyak yang lebih baik. Namun ini ujian, jabaran buat saya. Untuk mempersingkat waktu, kalau kita berbicara tentang wanita, ini adalah sebuah hal yang menarik dan unik sekaligus. Mudah-mudahan bisa difahami ya bahasa Indonesianya. Karena wanita memang berbicara tentang wanita akan menarik atau mengangkat sebuah simbol keindahan dan sebuah simbol kelembutan di dalam jiwa manusia. Di samping berbicara tentang wanita dalam Islam, itu akan melahirkan pertanyaan-pertanyaan sejauh mana kita sebagai wanita muslimah ini telah meraih, mengambil manfaat apa yang diberikan oleh Islam kepada kita dari penghormatan, penghargaan, kemuliaan yang diberikan oleh Islam. Apakah sudah kita memanfaatkan dan meraihnya? Di samping itu, bagaimana kita sebagai wanita muslimah mengambil cara Islam dalam menjalankan kehidupan kita, bermuayasyah dengan keseharian kita sebagai suri ibu rumah tangga kah, bekerja di luar kah, berbisnis kah, bagaimana kita menghadapi realiti kita dengan asas dan ajaran-ajaran Islam. Dan kita tahu wanita punya masalah atau jabaran yang banyak sekali dalam kesehariannya, di luar rumah, di dalam rumah, dengan dirinya sendiri. Maka Islam telah mengangkat derajat wanita dan memberikannya kehormatan yang sangat tinggi yang tidak pernah diberikan oleh
peradaban atau agama manapun kepada wanita. Dan Islam mengatakan bahwa wanita adalah syaqaiqur rijal, an-nisa'u syaqaiqur rijal. Artinya wanita adalah belahan lelaki, yang mana Islam memandang wanita dengan laki-laki mempunyai derajat yang sama di mata hukum dan syariat, mempunyai hak dan kewajiban yang sama, sehingga jika ada sedikit perbedaan-perbedaan itu karena Islam benar-benar menjaga martabat wanita, ya, benar-benar menjaga kehormatannya, sehingga betul-betul wanita itu menjadi tanggung jawab masyarakat dan walinya. Kalau kita berbicara tentang sejarah, ketika Islam ingin memberikan gambaran tentang sejauh mana dia menghormati wanita, makanya karena itu disebutkan di dalam Al-Quran kisah atau dulu di zaman jahiliyah itu orang kalau dapat anak perempuan dia merasa malu, merasa terhina. Namun jadi untuk mengetahui sesuatu itu didatangkan perbandingannya, sehingga kalau kita tidak melihat perbandingan ini mungkin kita melihat biasa-biasa saja. Ya, dulu diceritakan kan di zaman jahiliyah itu bahwa perempuan jika melahirkan anak perempuan itu sangat tidak disukai. Tapi dalam Islam jika lahir anak perempuan sama dengan anak laki-laki, dihormati, dihargai, mempunyai hak untuk dididik, dinafkahi, disayangi, dan jika dia sudah mulai berinjak untuk dewasa, dia sama dengan laki-laki, diajarkan untuk bagaimana sholat, bagaimana dia menjaga dirinya, bagaimana dia menyembah Tuhannya, tidak ada yang berbeda. Sehingga dia menjadi dewasa, menjadi seorang wanita yang berhak untuk dipinang oleh laki-laki, sehingga wanita beralih menjadi seorang istri dengan akad yang sakral, dinamakan ikatan yang sakral, akdun nikah. Ketika laki-laki menikahinya pun itu dianjurkan dengan wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf artinya gaulilah dengan baik. Artinya nafkahilah, jagalah dia, jaga perasaannya, jaga kehormatannya, jaga semua yang dia perlukan untuk dia hidup tentram, selamat. Dan laki-laki wajib untuk mendidiknya. Begitu besar perhatian Islam kepada wanita sehingga dia diberikan hak untuk belajar dan mendapatkan miras, juga hidup bukan hanya sekedar untuk di rumah. Islam membolehkan wanita-wanita untuk bekerja di luar jika dengan syarat-syarat tertentu dan keperluan-keperluan tertentu. Mungkin banyak lagi yang harus kita ketahui bahwa Islam itu sangat menjaga wanita, sampai ada pesan-pesan kecil yang dititipkan oleh Islam kepada walinya, kepada orang tuanya, untuk tidak menghalangi dia jika dia ingin nikah dengan orang yang soleh. Ya, itu banyak sekali ayat-ayat yang menceritakan hal-hal kecil mungkin tentang wanita yang perlu mungkin waktu besar ya kalau kita berbicara tentang ini. Namun ini semua menunjukkan betapa Islam itu menghargai, mengangkat wanita dan menjaganya, sampai Rasulullah SAW mengatakan, ya wanita itu seperti gelas kaca. Bagaimana kita menjaga kaca di rumah, begitu juga Islam lebih lagi menjaga kita. Namun ini semua harus kita sadari, karena kalau kita tidak sadar, kita tidak bisa menempatkan diri kita sebagaimana Islam mendudukan kita, sehingga lahirlah dari ajaran-ajaran ini wanita-wanita hebat seperti Sayyidah Khadijah, ya, Sayyidah Fatimah, Sayyidah Aisyah, dan ada wanita-wanita yang jadi raja gitu ya, Syajaratud Dur. Banyaklah sejarah-sejarah Islam
Dan sejarah-sejarah di Nusantara ini melahirkan wanita-wanita hebat menjadi pemimpin, menjadikan kerajaan mereka di masa kepemimpinan mereka adalah semua yang artinya hebat sekali. Seperti mungkin kita sebut saja namanya di sini ada Sultanah Tajul Alam Al-Mamluki, ya, Tajul Alam Safiyatuddin, anak Sultan Iskandar Kubra, dan Nahru Safiyah, Raja Samudra Pasai. Mungkin contohnya perlu kita angkat kembali agar kita bisa mendapatkan contoh-contoh untuk meningkatkan dan melahirkan semangat di dalam diri kita. Mungkin segitu ya, untuk mempersingkat waktu. Terima kasih. Masya Allah, sebagai mukadimah itu tadi ya, sebagai satu amanah yang besar kemuliaan wanita ini dalam Islam. Jadi kalau nak beralih kepada Ibu Salia pula, Kak Long dah bacakan tadi portfolio Ibu Salia. Masya Allah, tabarakallah, bukan calang-calang orangnya, pemimpin yang menerajui 13 buah syarikat dan terlibat dengan kerja-kerja kemasyarakatan dan kebajikan. Dan pastinya ya Ibu, melalui setiap hari berinteraksi dengan staf-staf di kalangan wanita juga. Jadi bagi pandangan ibu lah ya, bagaimana seorang wanita itu boleh meletakkan dirinya, memaknai erti kemuliaan itu tadi, sama ada di rumah, di tempat kerja maupun di tengah masyarakat, supaya kedudukan mereka itu seimbang, tidak terkurang, tidak tersasar maupun tidak diletakkan tanpa keadilan. Silakan Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi bila kita bercerita tentang kemuliaan seorang wanita, sebenarnya Allah telah mencipta kita, menjadikan kita ini wanita, manusia yang mulia. Ya, kalau kita tengok pada petang hari ini, bagaimana kita sudah dimuliakan di dalam dewan ini sendiri, dewan yang sepatutnya kaum lelaki saja yang duduk, tetapi kita sudah dimuliakan pada petang ini. Kita sudah diberi sepenuh-penuh ruang ini untuk kita adakan program untuk perempuan. Jadi sebenar-benar kemuliaan yang ada pada kita itu, yang harus kita fahami adalah kesedaran kepada jiwa kita. Kerana dengan kesedaran itulah barulah dia membangkitkan iman dan ketakwaan dalam diri kita. Kerana wanita yang mulia itu dia tidak lari daripada iman dan takwa dia. Ya, bila kita berada iman, maka kita akan mengaitkan segala apa kelebihan yang ada pada diri. Walaupun saya ini menerajui 13 company yang besar, tetapi di dalam hati itu tidak merasa apa-apa, kerana kita melihat semua itu adalah kurniaan Allah. Jadi di situ bila diuji dengan kejayaan, dengan menjadi seorang bos, kononnya jiwa ini menjadi tenang kerana kita serahkan kembali semuanya kepada Allah. Jadi tidak kita merasa apa-apa. Jadi itu satu, bila kita kata, bila kita kaitkan apa-apa saja yang ada dalam diri kita itu adalah kurniaan daripada Allah, jadi kita tidak akan merasa mulia, kita tidak akan merasa apa-apa kelebihan, melainkan kita bersyukur dan bersyukur. Bila kita bersyukur, itulah sebenarnya hakikat kita sebagai seorang hamba. Hamba itu apa? Bila dia melihat apa saja yang ada pada dia itu adalah kurniaan Allah, bukan ada apa-apa pada diri dia. Dan begitulah kita sebagai seorang wanita, kita sentiasa kena merasa begitu. Jangan merasa saya ini seorang tokoh korporat, ya, boleh saja nanti jadi tokoh keparat kalau tak ingat diri, ya. Berada di apa-apa posisi pun itulah kemuliaan kita sebagai seorang wanita. Ya, itu sebagai kemuliaan kita seorang wanita. Kita kena sedar. Sedar itu penting. Ilmu, kita ada ilmu, kita tahu wanita itu mulia. Kalau berdasarkan surah At-Tin ayat 4, sesungguhnya
Kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Kami itu bermaksud lelaki dan wanita. Wanita itu adalah sebaik-baik ciptaan. Tetapi kita sedarkah bahawa apa yang terjadi kepada kita? Mungkin ada ibu-ibu yang bercakap nanti, oh bolehlah Ibu Salia itu bercakap dekat atas, dia kan jawatan bagus, mungkin ada itu ada ini, tapi kami ni mungkin suri rumah saja, ya. Tapi bila kita yakin bahawa Allah itu tidak pernah menzalimi kita, maka itulah menjadi kekuatan kepada kita, itulah menjadi ketenangan kepada kita sebagai seorang wanita. Berbaik sangkalah kita kepada Allah, itulah sebaik-baik. Bila kita duduk dengan berbaik sangka, kita akan menjadi tenang. Kita melihat semuanya, ya Allah, ya, semua Allah, tidak ada lagi apa-apa pada kehebatan diri. Itu yang pertama bila kita lihat kepada iman dan takwa. Ketaatan kepada Allah dan Rasul, itu sudah sebagai kunci yang utama. Di mana lagi kita nak menjadikan tugas kita sebagai isteri, tugas kita sebagai ibu, itulah jalan-jalan ataupun wasilah untuk kita menunjukkan, untuk kita melahirkan ketaatan kita kepada Allah melalui posisi kita yang sebagai isteri, yang sebagai ibu, yang bukan calang-calang. Kalau kita katakan pada zaman sekarang, kalau kita lihat ya, bila isteri dan zaman sekarang dengan berbagai cabaran ya, ekonomi dan sebagainya, kita harus ada ilmu untuk menguruskan rumah tangga ya, untuk bekerja, ambil anak dan sebagainya, dengan jamnya, dengan barang mahalnya. Jadi banyak tekanan kepada kita. Jadi kalau kita tidak tahu kelebihan dan kemuliaan yang Allah sudah angkat kepada kita, di mana nak ada ketenangan dan pada diri kita? Nanti kita akan merungut. Begitu juga kalau kita lihat berlaku sedikit kelompongan ya pada disiplin anak-anak kita sekarang. Kalau kita dengar, ialah kalau kita sebut banyaklah kes-kes yang viral, anak kita sekarang ni selalulah berpukul lah, begitulah, begini. Jadi kita kena renung sebagai ibu ya, saya sebagai ibu, saya sebagai nenek, kita kena merenung di mana berlaku boleh masuk kelompongan ini. Ya, saya teringat lagi arwah ibu saya ya, minta maaf ya, saya terlupa sebab sudah terlampau bersemangat. Sebenarnya duduk di depan ini ya, saya duduk di depan ini dengan orang-orang yang hebat sebenarnya adalah atas permintaan Sahibus Samaha untuk berkongsi sedikit apa yang ada. Jadi kerana terlampau bersemangat, minta pamit bonda ya, maksudnya orang ilmuwan, orang soleha yang ada di depan tidak minta pamit. Itulah kelemahan ya. Jadi itu juga kelemahan, bila kita lemah kita minta ampun, kita minta maaf, begitulah. Itu sifat normal lah seorang perempuan. Jadi jangan stres-stres sangat. Kita petang ni memang ruangan ini ruangan kita, jadi kita boleh curhat securhat-curhatnya ya. Jadi nak sambung balik tadi, kalau saya ingat arwah ibu saya, dia begitu rapat dengan jiran-jiran, dengan sahabat, sampai dia pesan, dia cakap, tengoklah anak saya ni orang perempuan, kena tengok lebih sikit. Dia cakap, kalau anak saya ni nakal ke, dia cakap, pukul sejaklah, jangan sejak sampai patah kan. Tu kalau dulu-dulu, kalau orang sekarang mungkin berbeza. Jadi tidak ada rasa kebersamaan kita itu untuk kita menjaga anak-anak kita itu, menegur. Kita melihat anak kawan, anak jiran, anak sekampung, itulah ada anak kita kan. Jadi sebab itu mungkin kerana tidak ada rasa kebersamaan tanggungjawab sebagai seorang ibu untuk melahirkan insan-insan yang soleh dan soleha ini, menjadikan satu kelompongan di situ. Jadi kita kena lihat balik fungsi kita sebagai seorang ibu itu bagaimana, dan menjadikan tentunya sebagai apa saja wasilah untuk mendekatkan diri kita kepada Rasulullah. Itulah jalan-jalan yang menjadi kecintaan. Hidupkan sunnah di rumah, walaupun sekecil-sekecil perkara, walaupun makan dengan tangan kanan, walaupun apa saja yang sekecil-kecilnya, apabila dia berkait dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada yang kecil di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah semua yang kita kena terapkan, kita kena perkasakan di dalam jiwa anak cucu kita, supaya bila kita meninggal nanti, kita meninggalkan legasi. Kalau bagi saya, bukan saja saya meninggalkan legasi syarikat, tapi saya meninggalkan legasi para keturunan yang berjuang untuk agama, berjuang untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita bercerita tentang ketaatan kepada Allah dan Rasul, tidak ada lain contoh kita yang terbaik, bonda kita Sayyidatina Khadijah Al-Kubra.
kenapa kita kata Bonda Sayyidatina Khadijah Al-Kubra itu mulia, semulia-mulia wanita di muka bumi ini adalah ibunda kita. Kenapa? Bukan kerana hartanya yang banyak, bukan kerana dermawannya, bukan kerana rupawannya, tapi kerana ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan begitu pengorbanan yang besar untuk membantu perjuangan suami tercinta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan bunda kita menginfakkan semua hartanya, menginfakkan segala-galanya untuk agama, sehingga kan katanya kalau tulang belulang saya ini boleh dijual untuk agama, silakan. Jadi kalau kita apa yang nak kita infakkan kepada agama, kita kena tanya iman kita, kita kena tanya hati kita. Jangan kita tanya hati yang tidak ada kesedaran. Hati yang sedar itu perlu kita bangkitkan. Jadi kita kena mencari-cari bagaimana untuk kita menyedarkan hati kita itu supaya kita boleh berperanan dengan sebaik-baiknya. Jadi itu sebagai ibu, dan kesabaran dan pengorbanan itu juga perlu kita baja sentiasa untuk menjadikan kekuatan kepada kita dan juga kepada orang yang berada di sekeliling kita. Jadi jangan kita lupa, kita sebagai seorang ibu, kita ada satu kekuatan yang luar biasa, yaitu kita ada doa. Ibu doa boleh menggegarkan arash. Jadi jangan kita lupa menggunakan kekuatan kita untuk kita sentiasa berdoa. Berdoa tidak semestinya kita kena angkat tangan. Ya, bila kita nampak apa-apa, kita terus berdoa dan selalu ingat, jangan kita hanya mendoakan anak cucu kita. Kita berdoalah untuk semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitu saja masa mencemburui, minta maaf. Masya Allah, nampaknya bukan sahaja di traffic jam dalam forum kita pun ada lampu merah ibu. Lampu merah ada, lampu kuning ada. Baik, boleh kita teruskan insya-Allah. Kalau tadi kita dah bercakap tentang kemuliaan wanita, kali ini kita nak menyentuh tentang satu perkara yang lebih dalam lagi, iaitu tasawuf. Ya, ada yang menyangka bahawa tasawuf itu hanya satu tambahan atau sampingan. Sedangkan hakikatnya ia penting kita bertasawuf kerana itulah roh kehidupan yang menghidupkan hati dan amal. Jadi Kak Long nak mohon agar Ummu Asma jelaskan bagaimana tasawuf ini sebenarnya menjadi satu keperluan, dan khususnya dalam kita menguruskan emosi, mendidik jiwa manusia supaya tetap relevan dengan isu-isu kemanusiaan hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika kita berbicara dengan tasawuf, artinya kita berbicara dengan akhlak. Akhlak sama dengan kemanusiaan. Karena insaniyah, atau dalam bahasa Arabnya insaniyah ya, kemanusiaan. Karena insaniyah yang sempurna ini hanya di bawah naungan agama. Kalau kita melihat di sana ada humanity, jika mereka teraniaya mereka cakap. Kalau pihak Islam teraniaya tak ada suara pun, atau suaranya redup gitu. Namun ketika Islam mengangkat humanity, artinya bukan hanya kepada manusia saja, dan sifat ini adalah sifat yang Allah titipkan dalam fitrah. Dalam fitrah kita manusia. Adapun kita mempraktekannya itu praktek untuk keluar dengan sesama manusia atau binatang, tetapi pada dasarnya humanity itu adalah fitrah manusia. Untuk apa fitrah manusia ini ada? Untuk mengimbangi sesuatu yang ada di dalam diri kita yang namanya nafsu. Yang namanya nafsu ini ada dua macam tadi pagi ya kita dengar, ada nafsu syahwaniyah yang berkaitan dengan makan, minum, tidur, berkawin, dan nafsu ghadabiyah yang dari sinilah asal daripada sifat-sifat yang buruk, takabur, riya gitu. Pada dasarnya nafsu itu tidak buruk, karena nafsu itu memang Allah ciptakan di dalam diri kita untuk keperluan hidup kita. Macam nafsu makan, kita kalau tak ada nafsu tak sedap lah makan, enggak enak gitu makan itu kan. Begitu juga orang nikah, kalau tak ada nafsu tak bisa nikah gitu kan. Jadi pada dasarnya tidak buruk. Namun keberlebihan dalam hal tersebut menjadi buruk.
Dan begitu juga dalam sifat nafsu ghadabiyah. Kita untuk menimbulkan rasa berani itu dari nafsu ghadabiyah. Karena itu Allah ciptakan. Kenapa sih jadi diciptakan? Nah, disinilah perlunya kita bertasawuf, karena tasawuf betul-betul adalah mendidik nafsu. Mendidik nafsu untuk tidak keluar dari batasan-batasan yang sampai batas itu boleh. Saya teringat kisah Sayyidina Umar ibn al-Khattab berjumpa dengan anak beliau di pasar. Beliau bertanya kepada anaknya, "Wah, apa yang membuat kamu ke pasar?" Lalu anaknya menjawab, "Ishtahaitu lahman fashtaraituhu." Tiba-tiba saya ingin makan daging, maka saya belilah. Jawaban Sayyidina Umar kepada anaknya, "Akullama tashtahi tashtari?" Setiap kamu nak, kamu beli. Inilah yang mungkin di masa ini nih perlu banget, perlu sekali kita akan sadar. Bukan segala sesuatu yang di hadapan kita itu boleh diambil. Dalam arti, bukan boleh dalam arti mubah, artinya dalam hal mentarbiah diri, tidak boleh sesuatu yang bila nak kita ambil. Nak makan, makan. Nak minum, minum. Bukan. Semuanya harus dilakukan dengan disiplin. Waktu makan ada, waktu tidur ada, waktu kita berbincang ada, waktu untuk Allah pun ada. Ini hal yang betul-betul kita terlepas di masa ini. Ya. Kita baru makan, ada orang jual, terlihat orang jualan lagi, kita beli lagi. Ya Allah, akullama tashtahi tashtari. Nah, inilah kepentingan tasawuf, ya, mengimbangi nafsu syahwaniyah ini, nafsu ghadabiyah ini, yang akan melahirkan keberanian untuk menindas, menyakiti, merusak kepada orang lain sebelum kepada dirinya. Ya, karena pada hakikatnya nafsu itu kalau dia sudah melunjak melebihi batas, pada hakikatnya dia sebelum merusak orang lain merusak dirinya. Nah, ini fahaman tentang nafsu ini jarang kita fahami. Kita lihat ada diskon. Apa diskon itu? Kurangan, potongan. Potongan. Padahal kita tak perlu. Nantilah 5 bulan lagi ada orang yang mau hajat kenduri lah. Kita beli baju. Padahal baju kita di rumah banyak lagi. Tak muat pun lemari yang ada di rumah. Ini nih nafsu namanya. Nafsu yang betul-betul harus dikawal. Kita perlu berkaca bagaimana Sayyidah Khadijah, Sayyidah Fatimah, Sayyidah Aisyah itu hidup. Kalau kita betul-betul ingin orang yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tasawuf, ya, mendidik diri kita, mengajarkan kepada kita hidup ini hanya untuk iqbal 'alallahi bil kulliyah, menghadapkan hati dalam semua perkara kehidupan ini hanya untuk Allah secara mutlak. Zahirnya, prakteknya kita berkhidmat kepada suami, hakikatnya kepada Allah, kepada anak, hakikatnya kepada Allah, menjadi guru, hakikatnya kepada Allah. Maka tidak ada yang rugi, tidak ada yang sia-sia. Sampai semua tidur istirahat kita pun, jika kita melakukannya berdasarkan dengan tarbiyah tasawuf, tarbiyah sufiyah, dengan cara pentazkiyatun nafs, yaitu tadi mengenali nafsu, mengenali keperluannya, dan menyeimbangi dengan keperluan kehidupan kita, disitulah manusia akan bisa bagaimana dia memberikan hidupnya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, tanpa meninggalkan kebahagiaan dunia, menjadi istri, menjadi ibu, menjadi teman, menjadi tetangga yang menyenangkan kepada orang lain. Ya. Maka dalam case ini juga kita memberikan, ya, karena musibah dalam kacamata tasawuf, musibah itu adalah pintu ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mungkin bagi keluarga yang, ya, keluarga Zahra yang mendapatkan musibah,
pada hakikatnya ini Allah ingin mengangkat, ingin memperlihatkan derajatnya Zahra, ya. Dan pemaafan yang diberikan oleh keluarga itu sangat bernilai di sisi Allah. Adapun kita menuntut hak keadilan di dunia, ini adalah syariat yang harus dijalankan. Namun kita menuntutnya, ya, memintanya dengan berdasarkan insaniyah juga. Karena Al-Quran mengatakan walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Dalam qisas ada kehidupan untuk pelaku yang melakukan kriminal sekalipun, karena mungkin di situ dia ada mendapatkan taubat, mendapatkan penyesalan. Dan bagi masyarakat agar segera berhati-hati menata kembali bagaimana cara kita mendidik anak kita, bagaimana cara kita mengajarkan dia menjadi hamba Allah semenjak kecil, bahwa dia adalah hamba Allah yang punya aturan-aturan hidup, yang punya Tuhan yang senantiasa melihat. Jadi menanamkan rasa muraqabah, rasa senantiasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam jiwa anak-anak kita dengan cara-cara yang mungkin di dalam tasawuf itu cara-cara unik mengajak anak-anak kecil bagaimana dia merasakan bahwa dia sedang dilihat Allah, sedang dipantau oleh Allah dan sangat diketahui oleh Allah. Dengan doa-doa saya akhiri salat ini dengan Allahu syahidi, Allahu naziri, Allahu muttali'un alayya. Kita ajarkan kepada diri kita dan kepada anak-anak kita agar Allah menjaga mereka dengan penjagaan mereka kepada syariat. Mungkin situ saja. Masya Allah, tabarakallah. Tadi Ummu sudah pun bercakap tentang solidariti, justice for Zahra, ya. Kita dapat lihat bagaimana kalau emosi itu berubah menjadi tenaga kebersamaan, ya, bila kita disatukan dengan iman, solidariti jadi kekuatan lahir kasih insan. Dan kita melihatnya dalam Justice for Zahra, di mana seluruh hati kita terpanggil untuk bersama. Dan hari ini sebenarnya sangat mengharukan apabila dikabarkan ada, ya, usaha daripada pihak Muslimah Sabah untuk mengundang ibunda kepada arwah adik Zahra Khairina, iaitu Puan Noraidah Lamat, untuk bersama. Namun atas faktor yang tidak dapat dielakkan, beliau tidak dapat hadir bersama. Namun beginilah tanda, ya, bagaimana tasawuf itu diterjemahkan bila adanya peduli, bila adanya saling menyokong dan kekuatan emosi dan sokongan. Jadi sama-sama kita harapkan agar kebenaran, ketelusan dan keadilan ditegakkan. Untuk itu sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah buat almarhumah Zahra Khairina binti Mahathir. Moga rohnya dicucuri rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, tadi kita dah dengarkan bagaimana penerangan daripada Ummu Asma, kepentingan, dan kita nampak jelas bagaimana tasawuf bukan satu pilihan sampingan tapi adalah keperluan seperti makanan bagi jasad, roh bagi amal. Dan bagaimana kekuatan emosi itu bukan satu kelemahan tetapi menjadi bahan bakar untuk kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan memberi inspirasi, menyantuni dan juga membimbing orang lain. Jadi untuk pusingan kedua ini beralih kepada Ibu Salia. Pastinya, ya Ibu, dalam mengurus syarikat dan ahli keluarga sendiri pastinya ada hari-hari yang mencabar emosi. Jadi pernah tak ada satu titik di mana emosi itu sehingga membawa Ibu ke titik putus asa? Dan bila datang detik itu, bagaimana Ibu bangkit semula dan menukar kelemahan sebab emosi itu tadi menjadi satu kekuatan? Silakan Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Tentulah dalam mengurus kerja seharian, ya, dengan pelbagai jawatan yang disandang dan amanah yang ada, seorang manusia emosi ini pastilah akan berlaku pergolakan emosinya. Ya, ada ketika kadang-kadang rasa down, rasa nak give up, rasa bagi-bagilah rasa. Mungkin kalau saya cerita
semua pun perempuan tahu apa yang kita maksudkan rasa-rasa itu. Tapi sebagai manusia, kita sebagai insan yang lemah, jadi itulah menunjukkan kelemahan kita. Maka memang kita lemah. Bila kita lemah, kita perlukan kekuatan. Namun kita jangan berlama-lama dalam kelemahan itu. Jangan kita berlama-lama maksudnya dalam kesedihan itu. Kerana kita berbalik semula. Bila kita dalam kelemahan itu, dalam kesedihan itu, hati kita itu kita kena tautkan semula. Dalam kita bersedih itu kita kena masukkan elemen, channelkan dalam channel ketuhanan. Jadi bila kita kata channel ketuhanan tu bagaimana? Dalam kita merintih itu kita berdoa, dalam kita stres itu kita berzikir, dalam kita stres itu kita berselawat, kita kembali kepada ajaran nenek-nenek moyang kita. Ya, jangan bila kita ada stres, kalau sekarang ambil telefon, selfie, ambil telefon, buat apa status dan sebagainya. Itu bukan amalan-amalan mulia yang sepatutnya kita warisi amalan-amalan dan kekuatan-kekuatan daripada nenek-nenek moyang kita. Walaupun kita kata sekarang kita duduk dalam dunia moden, tapi kita kena ada pendirian sebagai seorang wanita muslimah. Bagaimana kita nak mengembalikan jiwa kita bila kita dalam keadaan yang stres itu? Kerana kita kena faham, wanita ini, emosi dan wanita ini ibarat irama dan lagu, ibarat isi dan kuku. Kalau ibu melihat, emosi ini ibarat tudung dan wanita. Bagaimana seorang wanita muslimah itu bertudung, ya, dengan keadaan tudungnya yang cantik menutup aurat, maka kita menjadikanlah tudung itu untuk menudung emosi kita itu. Walaupun emosi itu sebenarnya ada satu kekuatan, bila kita arahkan emosi kita itu kepada jalan ketuhanan, emosi-emosi yang terarah, emosi-emosi yang terarah. Kita tidak mengatakan bahawa emosi total tidak betul. Apa yang menjadi tidak betul ialah bagaimana cara kita, kesadaran kita tentang bagaimana kelebihan emosi itu. Sebab kalau wanita ini tak ada emosi, dia bukan wanita yang normal. Wanita tanpa emosi bukan manusia yang normal. Tapi emosi itu perlu terarah. Ya? Kalau kita lihat dunia sekarang, kenapa banyak berlaku berbagai-bagai? Kerana emosi itu tidak terkawal. Ya, bila ada emosi yang tidak terkawal itu, dia akan membawa kepesatan yang jauh daripada ketuhanan, maksudnya begitu. Bila ada apa-apa, dia akan melihat ketuhanan diri. Dia akan rasa akulah, kalau berjaya akulah yang pandai, akulah yang berusaha keras. Kalau dia ada jawatan besar, dia akan gunakan jawatan itu untuk menindas orang lain, untuk guna pada kepentingan dia. Jadi semua emosi-emosi yang tidak stabil ini, kalau dia ada ilmu, contohnya ada ilmu, bukan semua, tapi ada sebahagian itu, ilmu itu dijadikan untuk perpecahan di kalangan kita. Jadi selagi ia tidak membawa kepada akhlak-akhlak rahmatan, akhlak yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia akan memberikan impak yang negatif kepada diri kita. Jadi di sini ibu menyeru, maksudnya sama-samalah kita sentiasa, kita adalah makhluk emosi, tetapi kita adalah satu makhluk emosi. Bila kita salurkan emosi kita dengan kekuatan cinta, kita akan menjadi satu makhluk yang sangat istimewa di sisi masyarakat, di sisi Nabi, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk menjadikan hati, emosi kita tu terarah, tidak ada lain, kita mesti melalui jalan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi bagaimana kita nak sampai kepada jalan Nabi kalau kita tidak ada pembimbing? Hati kita ini perlu ada pembimbing. Kita berselawat, kita berzikir, kita boleh tengok dalam YouTube, kita boleh tengok di mana. Tetapi samakah kalau kita mendapat zikir, kita mendapat selawat yang dibimbing oleh guru-guru mursyid? Ya, macam kita tengok tadi pagi, guru-guru, tuan-tuan guru, mursyid-mursyid kita duduk pada hari ini. Mereka datang di kota Sufi ini sebenarnya untuk memberi keberkatan kepada kita, untuk kita faham bagaimana sepatutnya kita ini setiap hari, kita ini wanita, kita ni manusia yang emosi ini perlu kepada bimbingan, perlu kepada amalan yang ada bersanad, perlu kepada guru-guru yang membimbing rohani kita. Jadi marilah kita, maksudnya kita ini insan-insan yang sudah Allah pilih datang ke kota Sufi ini. Kita carilah guru-guru mursyid sudah berada di depan kita, tinggal kita tautkan saja hati kita, rohani kita dengan guru-guru tersebut.
Jadi orang cakap tinggal kita, ayolah wanita muslimah, bila lagi ya kita sangat bertuah pada tahun ini diadakan kota sufi ini di Sabah, sangat bertuah orang Sabah ya. Dan alhamdulillah ibu menghadiri kota sufi yang pertama di Sendayan, ramai. Ibu juga menghadiri kota sufi di Tasikmalaya yang kedua, ramai. Tapi alhamdulillah kota sufi 3 di Sabah lebih ramai lagi kalau kita tengok. Ya, dan juga yang satu kelebihannya, kita ada slot khas muslimah. Kota sufi 1, kota sufi 2 tidak ada slot untuk muslimah. Bayangkan, tak mulia lagi kita ni, tak kita dilayan ke kita ni manusia emosi tu dengan cinta. Jadi orang berbudi, kita berbahasa. Ulama sudah berbudi dengan kita, para mursyid sudah berbudi dengan kita. Jadi kita tanya orang berbudi, kita berbahasa. Jadi wahai jiwa-jiwa wanita soleha, apakah kita, bagaimana cara kita nak balas budi pula? Kita balas budi bukan untuk orang lain. Kita kena fikir diri. Kita fikir diri kita bagus, mudah-mudahan apa kebaikan akhlak yang ada dengan kita, dia akan tersebar dengan orang yang terdekat dengan kita, dengan suami, dengan anak-anak, ya, dengan keluarga, jiran dan sebagainya, sehingga orang yang berada di samping kita merasa kita senang dengan mereka. Itulah sebenarnya buah, itulah sebenarnya kebahagiaan bila jiwa itu dibimbing. Itulah menunjukkan natijah dan kebenaran mursyid yang membimbing kita. Bila orang senang dengan kita, bila kita melihat orang tidak ada salah dengan kita, walaupun kita tengoklah salah, tapi sebenarnya kita kena salahkan diri kita. Tidak ada salah dengan orang lain. Kalau kita masih menyalahkan orang, bermaksud something wrong somewhere dengan yang ada di dalam seketul yang dinamakan hati yang penuh emosi. Jadi ayo kita bangkit menjadi wanita muslimah yang penuh cinta, yang menyebarkan salaman untuk ummah, insya-Allah. InsyaAllah. Terima kasih Ibu Salia, jelas sekali bahawa emosi yang mencabar pun boleh menjadi sumber kekuatan bila diurus dengan jiwa yang ada keterikatan pada Tuhan. Masya Allah. Hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kita dah pun tiba di pusingan ketiga. Makan ambuyat melekat di tekak. Ibu-ibu, ayo okey ke tak? Masih okey? Alhamdulillah. Baik, kita teruskan ya di pusingan yang terakhir ini. Bila kita sebut tentang tasawuf tadi, pasti ada juga peranan tersendiri di kalangan wanita. Ya Ummu, jadi kalau kita lihat dalam lembaran sejarah, pasti ada tokoh-tokoh sufi wanitanya yang mendidik, menyokong, membentuk generasi. Jadi bagaimana Ummu melihat peranan wanita dalam tasawuf ini dan mengapa ia penting khususnya dalam mendidik anak-anak, ya, dan membina generasi supaya memberi keseimbangan kepada masyarakat? Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya kita harus tahu sebenarnya apa tujuan tasawuf itu. Ya, tujuan tasawuf itu ada dua. Yang pertama adalah irja'ar ruh ila asli ma'rifatiha, mengembalikan ruh kita kepada asal ma'rifatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena memang setiap manusia, ya, pada hakikatnya dia mempunyai ma'rifat yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kesempurnaan ma'rifat ini dengan apa? Setelah dia lahir, disitulah kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap maulud lahir dengan fitrah, yaitu mengenal Tuhannya, mengenal nilai-nilai kebaikan, mengenal Tuhannya dengan sempurna. Fa abawahu yuhawwidanahu wa yunajjisanahu wa yumassiranahu. Maka orang tuanya lah yang mengajak dia ke agama lain. Nah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita dilahirkan dari keturunan-keturunan yang muslim dan di dalam masyarakat muslim. Meskipun demikian, ya, banyak hal-hal ma'rifat ini tertindih dengan pengaruh-pengaruh di dalam keseharian kita, pendidikan kita, cara pandang kita. Mungkin sekarang kita tidak merasa. Kalau anak kita minta sesuatu, nanti anak, kalau ayah kamu dapat duit. Kenapa macam ayah kamu dapat duit? Ayahkah yang bagi rizki? Kan bukan. Kenapa tidak dibawa ke Allah langsung? Nanti kalau Allah bagi rizki, lewat ayah kamu bawa uang. Itu kan dia.
Kita sekarang ayo minum obat supaya sembuh. Iyakah? Obatkah yang menyembuhkan? Karenanya kita harus pandai mengajak anak kenal kepada Allah. Nah, maka dari sinilah pentingnya kita bertasawuf untuk apa? Mengembalikan ruh kita kepada ma'rifatnya. Karena ma'rifat itu bukan di akal. Akal itu hanya menerima informasi. Tapi tasawuf itu ya menjadikan informasi yang di akal itu menjadi turun ke hati, sehingga segala sesuatu itu kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itu bukan hanya saat ada yang meninggal. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itu pada setiap saat, ya, pada setiap kehidupan kita, setiap nafas kita kena kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Irja'ar ruh ila asli ma'rifatiha. Tujuan yang kedua dalam tasawuf adalah irja'ar ruh ila asli ubudiyatiha. Pada dasarnya setiap kita ini semuanya dia tunduk total kepada Allah Subhanahu wa taala. Tandanya, adakah baby kecil pilih saya mau orang tua saya si fulan tak ada, ya kan? Kita ini semuanya pada asalnya tunduk kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketundukan inilah ya yang ingin kita kembalikan, karena tadi ada nafsu yang di dalam diri manusia. Karena nafsu ini diciptakan oleh Allah untuk melawan Allah. Ya, sehingga disinilah kita dididik di masyarakat biasa yang banyak hal-hal yang kecil-kecil ini tidak ditanamkan dari awal. Maka segala sesuatu itu, jika kamu tidak dapat yang kamu inginkan atau kamu kehilangan sesuatu yang kamu inginkan, tinggalkan, karena itulah kehendak Allah. Man taraka syai'an lillah abdalahu Allahu khairam min. Anak kecil jika kehilangan sesuatu dia akan menangis, akan menyalahkan sana sini, karena dia hanya punya pandangan nafsu. Tapi pandangan Rabbani akan mengatakan tidak ada yang tidak daripada Allah Subhanahu wa taala. Jika bergerak itu Allah yang menggerakkan, jika tidak bergerak itu pun Allah yang mendiamkannya. Maka jika sesuatu kita belum sampai mendapatkan atau sudah didapatkan lalu hilang, maka kita ajarkan kepada anak kita, barang siapa yang meninggalkan sesuatu karena Allah, Allah akan gantikan dengan yang lebih baik. Makna-makna inilah yang nilai-nilai inilah yang kita ingin miliki agar kita bisa mentransfernya kepada generasi yang akan datang, sehingga generasi yang akan datang lebih arif, menjadi dasar-dasar atau menjadi manusia-manusia pembaharu. Nanti Islam akan bangkit kembali. Mudah-mudahan anak cucu kita bagian daripada mereka yang akan menjadi manusia-manusia yang dijadikan oleh Allah pembangkit agama ini, pembaharu agama ini. Dengan apa? Dengan upaya kita untuk kembali kepada Islam secara utuh, secara Islam, secara syariat, secara akidah, dan secara tasawuf, sehingga Islam kita menjadi sempurna dengan apa? Dengan kita kembali kepada tasawuf. Kalau kita berbicara tentang ya peranan wanita dalam tasawuf, Masya Allah, tabarakallah, mungkin secara silsilah sanad ya, mungkin kita tak dapatlah kita mendapatkan wanita menjadi silsilah dalam sebuah tasawuf. Tapi dunia kita tidak pernah sepi dari wanita-wanita yang hatinya dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, contoh-contoh yang kita berikan tadi seperti Sayyidah Khadijah, Sayyidah Fatimah Zahra, di mana wanita ahli surga ini hidupnya mungkin tak ada yang dari kita ini sesakit dia. Ya, tidak ada yang tidak makan 3 hari 3 malam. Ya, karena karena dia sangat populer dengan kezuhudannya, keilmuannya dan kezuhudannya, sehingga disinilah dia menjadi wanita pimpinan dunia dan akhirat. Karena menjadi pimpinan itu, kerohanian itu, tasawuf itu tidak melihat jenis kelamin, tidak melihat jantankah,
betinakah? Karena keruhanian itu tidak kenal jenis kelamin. Maka di doa kita yang setiap hari kita lantunkan, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna, jadikanlah kami imaman lil muttaqin, jadikan kami adalah imam, pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Maka kepemimpinan itu rohani. Mungkin saja ibu lebih imam daripada suaminya dalam hal ketakwaan. Maka ketakwaan itu ya kita yang harus mendudukkan di dalam diri kita bahwa at-taqwa laisa lahu jinsun. Ketakwaan, ketuhanan, rabbaniyah itu tidak mengenal jenis, tidak mengenal kelamin. Maka kita ya banyak wanita-wanita salihah yang menjadi inspirasi bagi para pembesar tasawuf. Kita kenal ya dengan Imamuna Asy-Syafi'i, seorang ibu parent single, Fatimah Al-Azadiyah. Dialah yang menimbulkan melahirkan kezuhudan di jiwa Imam Syafi'i, sehingga Imam Syafi'i pulang dari Yaman membawa 1.200 dinar kali 5 gram. 1.200 dinar kali 5 gram. Pulang dari Yaman, begitu masuk Mekah, Imam Syafi'i teringat dengan pesan ibunya, jangan balik rumah melebihi di saku kamu 5 dirham. 5 dirham itu 5 sen lah ya. Artinya tidak sampai 1 dinar lah. Imam Syafi'i duduk di pinggiran Mekah, memasang khaymah untuk membagikan emas yang begitu banyak. Kenapa? Atas pesan ibunya, jangan pulang bawa harta. Kita mungkin kalau anak kita kerja dan tak bawa hadiah sedikit pun. Nah, inilah jiwa-jiwa yang seperti inilah yang menanamkan kezuhudan, keberserahan diri kepada Allah dan mengelakkan cinta dunia. Karena pada hakikatnya kita yang cinta dunia ini dilahirkan oleh masyarakat yang cinta dunia. Maka kita ingin ibu-ibu yang ya kezuhudan itu bagian daripada kesehariannya, bagian daripada nafasnya. Dan itulah wanita yang seperti itulah yang akan bisa mentransfer cinta akhirat dan tidak cinta kepada dunia kepada anak-anaknya. Ya, mungkin itu saja. Tadi Umu sebut tentang 1 dirham. Kalau sekarang di sini sudah RM25 hingga RM30. Umu dah bukan 5 sen ya. Masya-Allah, tabarakallah. Baik, dari perkongsian Umu Asma tadi kita nampak ya bagaimana peranan wanita ya dalam tasawuf ini bukan sesuatu yang kecil. Jadi kalau kita buat dengan hati yang betul, insya-Allah ya, walaupun tanpa jawatan yang besar, kita boleh jadi penguat saling menyokong dan saling mendorong kepada kebaikan, insya-Allah. Tapi seperti yang sering diingatkan oleh guru-guru para masyayikh kita, untuk berjalan dalam jalan ini kita tetap perlukan bimbingan guru yang mursyid, yang benar, yang bersambung sanad ilmu dan amal dan ruhinya dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau nak tanyakan kepada Ibu Salia ya, pada pengalaman ibu sendiri kan, bagaimana sebaiknya untuk berjalan, kerana ramai di antara kita juga yang ada kebimbangan, keraguan untuk berjalan, nak memilih mencari guru yang hak dan benar ni, nak melangkah dengan yakin itu bagaimana? Silakan Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah persoalan yang pernah terlintas di benak pada suatu ketika dahulu. Waktu itu sudah ada pelbagai agak kemewahan juga di tangan. Hadir majlis ilmu, berjumpa dengan pelbagai ustazah dan ustaz. Tetapi bila habis saja majlis ilmu itu, hati ini merasa kosong. Tidak ada kesan daripada apa yang dipelajari. Jadi dalam jiwa ini masih tercari-cari, merasa ada apa yang masih tidak diperolehi pada ketika itu. Walaupun pada ketika itu tidak faham akan istilah guru mursyid dan sebagainya. Tetapi bila berjalan, terus berjalan, maksudnya
kita berdoa. Kerana bila kita berdoa, Allah pertemukan kita dengan guru, walaupun tak faham guru tu guru apa, maka Allah jugalah yang menuntun langkah itu, dan alhamdulillah sudah dipertemukan dengan guru itu, sehinggalah pada limpahan dengan limpahan guru itu, maka duduklah hamba ini di sini pada hari ini. Kalau tanpa bimbingan, tanpa panduan daripada seorang guru, mungkin dia tidak menjadi Ibu Salia lah. Mungkin dia masih menjadi Sally seperti dahulu. Nama Sally agak glamour dulu. Itulah dia Ibu Salia yang dahulu nak ceritakan. Jadi dalam kita berjalan, kita kena terus berjalan. InsyaAllah kalau kita dengan niat yang betul, doa yang betul, Allah juga yang mengurus segala perjalanan kita. Bukan kita. Yang penting kita berdoa bersungguh-sungguh. Itu kan kekuatan kita. Wanita yang emosi, yang penuh cinta ini, itulah kekuatan kita. Maka kita gunalah segala kekuatan itu. Minta betul-betul dengan Allah. Allah pertemukan dengan guru mursyid. Jadi di situ juga mendapat sedikit panduan, mendapat panduan untuk kita berjalan. Kita nak tahu yang kita ikut itu betul ke dia guru mursyid atau tidak. Guru mursyid atau tidak. Jadi guru mursyid itu dia mesti memiliki sanad yang betul. Dia memiliki hal-hal yang berkaitan dengan baginda Nabi SAW. Kerana guru mursyid ini adalah pewaris Nabi. Beliau adalah bayangan Nabi. Jadi bila beliau ini adalah bayangan Nabi, maka guru mursyid ini dia akan berpegang teguh kepada akhlak-akhlak Nabi. Dia akan membawa kasih sayang, dia akan mengajar kita segala kebaikan dan menjauhkan kita daripada sebarang perpecahan dan perbalahan. Dia mesti ada akhlak-akhlak Nabi itu. Kemudian guru mursyid ni dia ibarat doktor. Kalau kita nak tahu doktor tu bagus, kita kena tengok murid-murid ataupun anak-anak murid yang ada, yang bersama dengan guru mursyid itu, adakah dia mendapat perubahan kepada akhlak dia? Adakah dia berlaku perubahan akhlak yang baik daripada sebelumnya, akhlak yang agak kurang kepada berubah akhlak dia kepada akhlak yang lebih baik? Jadi di situ kita melihat kesembuhan, maksudnya kalau kita nak tahu mursyid itu yang benar, kita lihatlah bagaimana. Kerana mursyid ini adalah bayangan Rasulullah. Jadi anak-anak murid dia itu adalah bayangan-bayangan sahabat. Jadi bayangan-bayangan sahabat ini bagaimana? Dia akan membawa kasih sayang, dia akan saling merendah diri, dan dia akan memberikan kebaikan dan senang kepada orang ramai yang ada di sekelilingnya. Jadi bila ada ciri-ciri itu, maksudnya alhamdulillah, bertemulah sudah kita dengan guru yang mursyid. Tapi ada lagi Okey. Jadi dalam guru mursyid itu juga, kita nak faham guru mursyid ini, dia mesti diperakui. Maksudnya kita nak faham, macam sekarang kan di Kota Sufi ini, guru-guru yang datang ini semua sudah diperakui. Jadi bila guru tu diperakui, kitabnya diperakui, ilmunya diperakui, maka benarlah dia tu guru mursyid. Dia dikenali, dia diperakui. Kalau kita ikut, kita tidak tahu dia bagaimana guru ini. Jadi itulah antara panduan-panduan yang kita kena tahu. Dan satu lagi yang paling penting sebenarnya, guru mursyid ini adalah, dia adalah kaunselor jiwa. Jiwa kita, emosi kita ini perlu ada kaunselor. Kalau kita nak pergi umrah, pergi mana pun, kita kena ada pembimbing. Apatah lagi jiwa kita yang sentiasa bergelori ni, kita kena ada penasihat. Itulah dia penasihat kepada jiwa kita ni adalah guru mursyid. Jadi sikit lagi bila kita berada bersama dengan beliau, kita akan berasa tenang, berasa bahagia. Dan satu yang paling penting juga, guru mursyid ni dia tidak mengajak kita kepada dirinya, melainkan dia mengajak kita kepada Allah dan Rasul. Jadi begitulah kesimpulannya, guru kaunselor ini dia akan memberikan kita zikir yang memberikan ketenangan, yang menghentikan ataupun meredakan pergolakan emosi kita. Jadi insya-Allah kita carilah guru mursyid sebenarnya yang sudah ada pun dengan kita. Mudah-mudahan dengan bimbingan guru mursyid ini menjadilah rohani kita, hati kita ini dengan ilmu yang kita ada. Yang penting ada sedar. Ilmu kita dah banyak, amal dah banyak, tapi kadang-kadang kesedaran itu kita tidak ada. Kesedaran apa? Kesedaran rohani yang akan dibimbing oleh guru rohani juga. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, terima kasih atas perkongsiannya Ibu dan juga Umu dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Bila kita sudah mula merasa nikmat berguru, ajaklah orang-orang terdekat kita. Tak perlu paksa, cukup kita kongsikan pengalaman dengan ikhlas. Kadang-kadang satu cerita kecil dan kadang-kadang doa kita pun mungkin menjadi asbab Allah membuka pintu hati dan jalan buat mereka. Alhamdulillah, selesai sudah forum kita. Mudah-mudahan menjadi bekalan untuk hati dan amal kita bersama. Jazakumullah khairan kasiran jazak kepada Ummu Asma dan juga Ibu Salia, bukan Ibu Celia, ada atas suntikan inspirasi dan juga limpahan ilmunya, dan terima kasih juga kepada semua yang telah memakmurkan Kota Sufi Nusantara 3.0 di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu Sabah ini. Ada yang terbang baru saja tiba daripada Semenanjung juga kabarnya. Masya Allah, terima kasih. Mudah-mudahan kita semua menggunakan apa juga bentuk posisi diri kita untuk hidup dalam keadaan bertasawuf dan mudah-mudahan bertemu dengan guru mursyid yang hak dan benar. Dan untuk itu Kak Long tutupi majlis kita. Mudah-mudahan semua memberikan doa buat kami semua. Mohon maaf atas sebarang kekurangan ataupun terlebih bicara terlebih masa. Wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk itu Kak Long serahkan kembali majlis kita kepada Puan MC untuk memimpin acara yang seterusnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada moderator kita Kak Long ataupun Puan Nur Hafizah binti Saharuddin. Ya Allah, 5 minit ini jadikanlah dia 15 minit, insya-Allah. Okey, tanpa mengulas panjang, begitulah tadi perkongsian ilmu yang disampaikan oleh kedua-dua panel kita. Moga ianya menjadi oleh-oleh. Faham ke oleh-oleh? Orang Sabah, orang Indonesia fahamlah. Oleh-oleh yang dapat menjadi vaksin pada jiwa-jiwa kita, pastinya ada yang boleh dibawa pulang dan diamalkan insya-Allah. Dengan itu, tanpa membuang masa, saya bagi menyampaikan cenderahati yang disediakan oleh Sahabu Sahama Pejabat Mufti Negeri Sabah yang juga merupakan penganjur utama program Kota Sufi 3.0 ini kepada para panel kita dan moderator program Curhat Muslimat. Dengan itu, saya menjemput yang berbahagia Datin Haslin bin Abdul Kadir Egoh untuk naik ke pentas bagi menyempurnakan penyampaian hadiah ini. Dipersilakan. Satu kali naik kamu semua. Ibu, bukan. Sama saya. Yang pertama saya dengar sini. Sekejap boleh naik? Bawa saya semua sekali naik ya. InsyaAllah yang pertama cenderahati ini diberikan kepada Puan Haja Arfah Abida Ismail Ahmadi, iaitu Ummu Asma. Sila tampil ke depan. Sebelah, Sekali. Ambil. Kasih je. 1 kali 3. Kita ada 3 cenderahati. Sebelah sini sayang. Boleh beri. Yang seterusnya kepada Puan Datin Hajah Salia binti Sadali. Dan seterusnya kepada
Terima kasih diucapkan. Dan seterusnya kepada moderator kita, Puan Nur Hafizah binti Saharuddin. Okey, terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Datin. Okey, insya-Allah selepas ini kita akan buat penyerahan di bilik Madinah kepada asnaf penerima kita tadi dan dijemput isteri-isteri VIP, isteri semasyai, VIP kita dan VIP kita semua untuk jika tidak maksudnya ada masa untuk turut sertalah bagi menyempurnakan penyerahan ini di bilik Madinah, di ruangan bilik Madinah. Okay, dan insya-Allah yang lain mohon boleh terus sama-sama ke ruangan solat muslimat sebab sebentar lagi akan azan dan kita tutup sama-sama kita punya program pada hari ini dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mohon maaf zahir dan batin di atas kelemahan, kekurangan. Semoga insya-Allah kita akan berjumpa di lain pertemuan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.